Tata, ulibeleza iBhayibhile apha. Umntana uyagula ekamereni unobizo. Awuva kodwa mngam. Ndandikuxelela into yoba ubizo lwalapha kwaDlomo lunye lusindiso kuphela. Undixelela ngokugula komntwana. Laa mntwana uzawuphila lo wena kukholwa kubawo qha wena. Tata sundixelela ngosindiso uba ngabantu kusindiswe nyani ngekazange ubambe nomfazi katata uJwarha. Umntana uyagula. Hayi man. Usindiso lakho malicace. Udibanisa into ezingadibaniyo ke ngoku. Nowunjina uva kodwa. Into yamasiko nento yamantontoni azidibane zonto ayinyanga lonto luchuke ngokulifuna uqala. Lichuku lantoni tata umntana egula. Nomntana uyalibaziseka esikolweni. Funeke ethwasile umntana tata khawume ngensindiso asizuyiyeka. Lo mntana mnye ngolila nohleka. Akukho ntwaso izawukwenzeka apha kwaDlomo. Uva xa kuthiwani kanti inye intwaso yalapha ukwamkela uYesu uphiliswe qha. Laa mntana akanakholo ngenxa yakho umfida ngento zamagqirha apha. Kudala sihamba abantu siyixelelwa le nto tata. Lonto Uyeqonda phofu uba nomntana ngolila nohleka. Ndamfumana nzima kwa mnye ngubhono tata. Makhe siyenze lento afuneke yenzile. Umphiwe nguThixo laa mntana uzawuphinda aphiliswe nguThixo. Yandiphazamisa futhi apha ndisamlungiselele imvuselelo ebalulekileyo. Undixelela ngento zamagqirha nokuthwasa abafazi bayasokolisa. Masimyeke abhubhe tata. Soza bhubhe lo mntana.